Ĉu vi kapablas kuri 5 kilometrojn? Ĉu vi kontentas pri via nova posteno? Ĉu vi kontentas pri via nova posteno? Ĉu vi kontentas pri via nova posteno? Mia domo ne videblas ĉi tie. Mark neniam atentas klaĉadon. Ŝi ege similas al patrino. Ho mia coro, ne batu maltranquille. Ho mia coro, ne batu maltranquille. Sofia. Ĉu vi faris fieras pri ĉio, kion vi faris organizi por organizi la kurson? Ĉu vi la vi lacas pro longvojaĝo?